Objašnjava mu da je razina obmane tolika da je uistinu teško sve pohvatati i vidjeti cjelovitu sliku. Čak, na neki način, to je i nemoguće, ali je moguće vidjeti bit stvari. Tako se u prispodobi to može opisati kao da mi ovdje po dvorištu, po travi tražimo zmiju, pa je tražimo dalje po livadama, šumama, pustinjama. Posvuda tražimo zmiju s namjerom da joj smrvimo glavu, pa da nam više ne bude prijetnja. No ne možemo je nikako naći. Ne možemo je vidjeti, kao da je nema. Kao da se sakrila tako da kao da ne postoji. Zapravo, ne možemo naći zmiju jer je ta zmija tako velika da mi i sve to gdje smo zmiju tražili u stvari je zmija. Tako velika zmija da mi po njoj hodamo i živimo i od te glomaznosti ne vidimo što je to gdje se nalazimo, nego tek kad bismo se jako odmaknuli, kad bismo sve gledali s velike visine, onda bismo vidjeli da je to gdje smo jedna velika zmija. Tako je to i s tom velikom obmanom, velikom laži u koju je čovječanstvo uronjeno i zbog te monumentalnosti ne možemo vidjeti da je to laž sve dok se ne uzdignemo na visinu, a samo je jedan put za dosizanje te visine, samo jedan i jako uzak. Što više, taj put je tako uzak da je tu riječ o hodu po oštrici mača, što je, opet, simbolički čak povezano s poredbom o velikoj zmiji na kojoj živimo, jer taj uski put kojim se ide je poput velikog mača kojim se jedino može odsjeći glava toj velikoj zmiji. Moguće je i da je to naše uspinjanje oštricom mača prema visini kao svojevrsna klackalica. Kad se uspne njih koliko treba, onda će taj mač pretegnuti i pokrenuti se u zamah za odsjecanje zmijske glave. Sveto trojstvo života, ljubav, istina, sloboda. Život bez ljubavi je kao kruh bez soli. Život bez istine je kao zrak bez kisika. Život bez slobode je kao voda bez svježine. Nebeski perpetuum mobile. Ljubav doziva istinu. Istina donosi slobodu. Sloboda uzvisuje ljubav.